tertatih ini. Takkan ku cari lagi suara yang ku dengar. Apa? Oh, hai. Taruh di dalam aja dong. Minum apa, Pak? Bang, tengok nih bang. Nah, bang. Oh, iya. Thanks oh kopi. Thanks oh kopi. Thank you oh kopi. Itu bagi dulu. Minum apa, Pak? Apa itu? Thank you oh kopi. Thank you oh kopi. Mantap. Woi, Bu, jadi hari ini kita ngopi guys. Abu anak skena. Nah, untuk kopinya kita kebetulan dikasih oleh teman-teman dari kopi dan itu terima kasih banyak teman-teman kopi ya, ini kopinya enak banget. No bohong-bohong. no bohong-bohong. Singapura. Ini kayaknya 1,5. Gokil guys. Jangan lupa dibeli. Oke. Asik. Jangan lupa beli. Apa tuh? Oh yes, boleh. And comb the mountain, your beautiful smile, the closing of sun. Wherever you go, and I'll be by your side. Every step Kata-katanya you Bang Imam. take, and every move you make. Kata-kata hari ini. Buru-buru ikan lele. Ah, buru-buru ikan lele. Menyala le. Keep out, boy. Iya, jangan. Buru-buru ikan lele. Rapi le. Oke. Oke. Kata-kata hari ini. SOB mantap. Mantap. Kata-kata hari ini. Menyerah. Paham. Ya, kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini. Jangan lupa bersyukur. Jangan lupa bersyukur. Terima kasih orang baik. Love you. Bal. Oh, Bal. Kata-kata hari ini, Bal. Kata hari ini sehat-sehat teman-teman malam ini udah main ya. Asik. Bang, kata-kata hari ini, Bang. Kata hari ini jangan lupa bahagia. Asik.
Yuk. Brother. Nanti cari Omi. Sedikit kamu, balik lagi ke fish dulu ya. Fish, macam kayak cahaya nih lagi ya model nih. Semua yang pernah kita lakukan, everybody katakan sampai ku mencintaimu, kau yang selalu aku banggakan. Kau takkan pernah berhenti sampai ku menyayangimu, kau yang selalu aku punya. Selamat malam, Sons of Bubble volume 3, mana suaranya? Come on! Thank you. Halo, kami dari Brother. Jadi kita adalah salah satu band lokal. Terima kasih banyak sebelumnya untuk teman-teman dari Sons of Bubble volume 3, dan juga yang tidak kalah penting, terima kasih banyak buat teman-teman semua yang sudah nonton di sini, udah beli tiket. Mana suaranya, everybody? By the way, kita udah terbentuk mungkin sekitar setengah tahun, dan juga kita udah rilis, ada 2 lagu yang sudah kita rilis dan bisa teman-teman dengerin di platform musik kesayangan teman-teman semua di internet dimanapun ada. Dan juga kita pengennya pokoknya nggak tahu lagunya juga nggak apa-apa, yang penting kita joget bareng-bareng. Pokoknya malam ini kita semua senang-senang, mungkin ada yang jauh banget, ada yang dari mana-mana kan datang ke sini, pokoknya kita seru-seru bareng-bareng, oke? To be loved by a beautiful guy like you.
Halo, halo. Terus di sana ada yang main bass, ada Imam Andika. Waduh. Nanti tinggal di bawah ya. Terus ada Irzi pada gitar tadi yang keren banget. Lalu di belakang ada teman kita Ocha yang main drum. Terus ada Iqbal, ada Kibel nih main pada key ya. Lalu ada Yure, ada Ray Yudit sebagai backing vokal kita. Waduh, ini yang cowok-cowok nih. Terus ada Bang Asa ini pada sakso. Dan sekali lagi kita pengen ucapin salam kenal teman-teman semua. Ini salah satu pertemuan yang sangat baik sekali. Dan by the way tadi itu ada lagu dari kita To Be Loved By You. Ini ceritanya tentang, ini lagu jatuh cinta banget. Dan by the way kita udah rilis 2 lagu. Yang pertama itu ada To Be Loved By You dan juga ada lagu yang baru bulan ini beberapa minggu yang lalu mungkin baru selesai. Tak kau lagi
Delord? Delord enggak, Delord hanya untuk Rai Lord. Rai doang. Kita Delord. Oke, asik. Keren kan? Ca, gimana Ca? Oi, makasih, mantap, keren. Hari ini. Alhamdulillah, Keren sih. semua. Keren sih. Gimana hari ini? Lihat Ocha. Keren, aku bangga banget. Bangga banget. Keren. Keren. Gimana untuk hasil manggung hari ini? Maaf semuanya, saya salah pencet. Saya salah pencet. Salah pencet. Keren. Keluarga besar sedulur. Keren. I see you. Wah gila sih. Banyak fans Imam. I saw you. Banyak fans Imam oh. Makan lah. Nonat banget. Kentangnya ngentang. Mam, dimakan, Mam. Dimakan, Mam. Nonat banget. Cak, atas kita tangan kita. Terus, makan terus. Tumpah. Terus. Mujur. Kentang aja, Man. Drop a mountain, your beautiful smile, the clothes ain't a sign. Wherever you go and I'll be by your side. Every step you take